Rimchaksoa changsatai ia Sangma Video Official Channel-ona aro ia angni gitalgipa uiataniona na·simang sakantiko rimchaksona gita namen kusi ong·begen sakanti YouTuber-rangko. Aro jemangan gitalgipa YouTube-rangko account-rangko kuliaha aro jemangan 2019 ba 18-rango kuliachim. Iani bidingon kan·dike uiatna gita namen kusi ong·begen. Na·simang namnamgipa video-rangko upload ka·enga aro uandake film-rangko, mo an·tangtangni changa sapanirangko na·simang upload ka·enga. Indiomangba na·simang mitamde 1000 subscriber-rangko aro uandake 4000 watch hours-ko man·kujamo. Na·simangna anga kan·dike uiatna gita namen kusi ong·begen. Bilsisao sal 365 donga. Ia 365-ko an·ching maike jakkalgena. Na·a salsao sakgittam manderangkosan subscriber-ko man·na gita nanggene. Salanti, indiba. Sakgittamko man·na jotton ka·bo salsao, mo. Salsao sakgittam manderangko chong·motan new subscriber-rangko man·na jotton ka·bo. 3 chang 365-ko chanchatai nitoara 1095 subscriber-rangko man·gen. Altua mo. An·chingna YouTube-ni gita mo bisongni gita on·soaha. 1000 subscriber, subscribe mo. Aro 4000 watch hours. 4000 watch hours. Ia mangmangsan mo. Iako an·ching bilsisao man·na namen altubea. Mitamde bilsi gnioba man·jaenga. Anga na·simangna agana namen kusi ong·begen. Na·a salsao sakgittamkosan man·na nanggen mo. Ba man·a ong·ode una bateba nang·ni krengo pangchaka an·ching man·aia una batebangba indiba jemangan neng·bee iako kamko ka·engachim. Man·na neng·engachim. Sakgittamko man·na jotton ka·aibo mo. Sakgittam manderangkosan man·na jotton ka·bo. Unode nang·ni account-ona mo, nang·ni YouTube account-ona, nang·ni channel-ona manderang subscribe ka·chi nang·ko dakchakgita man·gen. Igimin na·a jajrengjawa. Na·a ia 2020 bilsio na·a chu·sokgipa YouTuber ong·gen mo. Iako dakanichi mo. Na·a da·oni a·bachengbojok, sakgniba ka·china salsao, sakgittamba ka·china salsao, sakbriba ka·china ba una bateba mo. Unigimin na·simangna anga agana namen kusi ong·gen, na·simang neng·e pangnan YT Studio-chi re·anga, baita sak subscribe ka·angko, ianigimin na·simang chanchia, indiba dake chanchi nangjawa. Na·simang neng·e dake indakpileba ka·na nangjawa, salsao sakgittamkosan ka·aibo. Maina bisong bilsisako donmanaha, mo. Sak 1000 manderangko gapatna, aro uandake 4000 watch hours chong·motan manderang nang·ni video-ko niani 4000 somoirangko nanggen. Unosa nang·ni aro angni account, YouTube account-rang monetization ong·gen mo, monetize ong·gen, enable ka·ako man·gen. Unigiminsa ia kan·dikgipa video-ko na·simangna tariata, na·simangni account-rang ia bilsini gisepo chu·sokgipa ong·china angni skani angni bi·ani sakantikon mitela.